Thaum hluas nkauj hu maiv tuaj. Hu maiv tuaj li. Maiv. Tau ib pliag tsis tau khoom ib pliag mam tham na. Ho thaum poj niam hu maiv tuaj. Hu maiv tuaj li. Ua li, maiv. Koj txiv, koj tuaj kawm mus tom tej os. Yog los, yog los, txhob maj ua lwm. Thaum nrog hluas nkauj ua teb. Ho thaum nrog poj niam ua teb. Puas noj nqaij? Tsis noj. Tsis noj ces kuv noj. Koj txiv, puas noj maiv? Noj. Koj niam, koj puas noj ntiav? Ntiav. Ntiav ces ntiav. Koj niam, mus tshua tsooj cuam kub no kuv cuab tsuag tom tog tsev seb tod koj tsis tshua mas qaj lawm. Es xuas tsis tshua. Xuas tes tshua mas xuas tsis tshua li. Ub, yuav kuv xuas tes tshua no es tsam tais teg ne. Ub, yuav kuv xuas tes tshua ntshai xuas tes tshua kav. Koj txiv, koj txiv tus pab kuv tes tes tug. Koj yog ua tes teg koj li. Es koj kuv xuas tes tshua kuv xuas tes tshua ne. Ub, koj niam, lub luj rau npaum no yog ntxwb ne, yuav ua li cas hab noj tau ne? Koj yog dlij mog, ces tsuj tau rau tes ua los ob sab tes ces koj noj xwb mog. Koj ua tsis li koj ne koj txiv. Koj twb tias tsuj tau li. Tsuj tau no na, li tias tsuj. Ub, koj txiv, koj tus qaib nyag so. Ha, qaib nyag so. Ho tias ne? So. Ntshe tas ua na yog qaib tuag. Yog qaib ho, qaib hais yeej tau, ua nim yeej tau li hos. Es koj txiv, koj cov qaib yaa lawm tsis tau nqa noj los. Koj txiv, yog koj yuav mus qhwv zoo tas npaum koj li ne. Qhwv li no xwb li tsis kub kub os, ib lag kub kub ces tuag tom kev. Hnav yam li kuv hnav no xwb tau los mas. Cas no los no li koj txiv. Ni, twb tas hnav koj dluag ntau ntau tsis hnav pum los. Koj txiv muab lub tsho kuv hnav. Ub, koj txiv tag kuv li los. Koj nyob tes txhob kawm ntawv es tso tso saib tham hluas nkauj xwb. Es ob peb hnub tes, pab li thaum no tij laug pab lug, ces tam sim twb tau coj nrog qhov mus saib hnub coj txhob dlaag khwb av, tau hnub txog tim pob tw no, ces ho tes lig os.